muro nepo šuva či kamla te hatjarel pe so žal pe kado skurto trajo avri. He? A me pale njarindem? He? A? Sose o majko či atunči ando trajo? Pe so žal pe o trajo avri? Te mares či gođi pe kro te aven tu but telkura taj khera taj neve motore. Taj som na kaja. Taj te trubula. Naj ek romnji, hanem vi duj romnja te aven tu. Aj pherdo šavora. A 100 pusto tjo baro marhime šero. Na! Tu budurosko šav. Phen amenge, pe so žal pe o trajo avri? Te ginaves e Sunto Biblija, Devleski vorba sako djes, haj te phenes ka avere manušenge pa leste. Taj kana avela ti vremja te mukes kadi prikežime hasarde jume, te murdajves leske suntone anavesa pe tje vušt. No, kadi sas e čači pativali vorba, taj sunto. Al baro Devlesko anav. Taj sa le prikežime marhime duhura kaj trubla te hasajven te na či paruđona. Taj savora phende sa pe kado. Amen. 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 Kodola kaj si laše te aven maj dur laše. Kodola kaj si čore haj hamiša haj biuže te aven maj dur hamiša haj biuže. Haj kodola kaj si čače te aven maj dur čače. Haj kodola kaj si sunti te aven maj dur sunti. Sigo, taj opre igen sigo o sunto Del si te kerla kriz kate pe kadi phuv. Sunto mej kodo ko ažukrel les ando patjamos, ta ando paruimos. Taj kerel leski sunto buti. Sunto mej kodo kana lesko raj avla khera, rakhel les ande leski buti. Sunto mej kodo manuš ke či trubul te del korkoro pes kriz, ke losarel te trail pala sunto Del. Haj žal pala leste, haj na pala e lume. Haj ažukrel les sako djes. Haj phenel averenge pa lesko sunto anav. E suntone Devles naj leske adventsura haj favoritura. Sako jekh kodo kaj či patjal so phenel o sunto raj Del, so phenel leske te kerel, kodo abamar kriz si dino. Abamar kriz si dino. So paruđu. Te ažuker ti ras sako djes.